Dyma Robin. Fy hi'n helu arian drwy lleihau, ail-ddefnyddio a gael-gylchu. Dyma Will. Fy dydw i'n gwybod eto ond mae o'n gwastraffu arian a gadnoddau. Pan mae Robin yn prynu coffi, mae hi'n rhoi arian a cwpan ail-ddefnyddio. Mae hi'n cael ei coffi ag ychydig o arian yn ôl. Pan mae Will yn prynu coffi, mae o'n rhoi arian yn unig. Mae'n cael ei goffi mewn cwpan un tro gyda ddim arian yn ôl.